Iriduan tulong individual matapos maimbwelto sa salpukan ng duwang motorsiklo sa tinampong sakop kan Purok 3, Barangay Malidong, Piuduran, Albay. Pasado alas 9:07 nin aga, kasudma, Disyembre 20. Binistuan mga iridong driver na sinda Jenny Rojas Medrano, 74 anyos, residente kan Purok 1, Barangay Malidong, Piuduran, Albay. Asin Luel Pardinas Dasilio, 41 anyos, kan Kinartilan, Kamalig, Albay. Irido man maginan backray ni Dasilio na si Celso Milaries. Sa investigasyon, gikan Barangay Malidong pasiring kuta si Medrano sa sentro kan Banuaan. Mantanggikan Kamalig, Albay pasiring kuta sa Donsol Sorsogon ang duwang iba pa, ngani mag-atinder nin kasal. Sigun kay Police Staff Sergeant Adam Unoya, nag-overshoot ang motorsiklong pigmamaneho ni Dasilio. Hulit tada ikabisado ang tinampo na uli ini sa saindang pagkakadiskwido. Vehicle 1, yung Rusi Surf sa color yellow, is galing siya ng Malidong, papunta sana ng sentro ng Piuduran. Tapos sa opposite direction naman, yung Vehicle 2, Suzuki Smash 110 color black motorcycle, galing naman siya ng direksyon ng Piuduran. Tapos pagdating nila dun sa Purok 3, curb portion of the road, nag-overshoot ma'am itong Vehicle 2 na Suzuki Smash motorcycle, kaya nabangga niya yung Vehicle 1 na error. Ang may at fault driver, yung Vehicle 2 po, yung Suzuki Smash po. Kasi na-occupy niya yung lane ng Vehicle 1, mabilis po. Tapos hindi niya kabisado yung lugar kasi first time niya makadaan dun sa kalsada na yun. Tulos man na idinara sa Piuduran Memorial District Hospital ang mga biktima na maswerteng minor injuries na naman ang sinapo. Motorist po natin, kapag sasakay po sila ng motorsiklo or behikulo, mag-secure po muna sila ng driver's license, tapos i-make sure din nila na rehistrado ang kanilang behikulo o motorsiklo. Tapos sa pagmamaneho naman po, mag-ingat po sila, i-observe nila palagi yung disiplina sa kalsada at yung mga road safety. At sa mga nagmamotor naman po, lagi po silang magsuot ng helmet, mga safety gears, hindi lang yung driver, pati yung back ride, para kapag in case man merong aksidente mangyayari, mape-prevent yung further injuries na pwedeng ma-sustain. Napag-araman na parehong mayong lisensya ang mga nasambit na driver. Sa presente, nagkaareglo naman ang mag-ibong na lado kung sa inapagkasunduan na daina masaangat panin kaso. Inako naman ka nakadiskwidong driver ang gastuso ni Medrano na padagos pang pig-oobserbaran sa ospital. Para sa mga baretang tatak Bicol, Jennifer Pulinar.